Oro mairong, thok, twi, bo kwchangwi twi rwkhe. Raja. Manjak thani chini media person no. Actually, tini oro kaisa kwthwi panda ni bagwi tini oro chwng Choitro Sen Paro sokpaijak. Chini bukhukjwk Puinomala thwimani o jagao phai chini borom gwnang chini sir, chini block president, tei chini block president Hironmoy Tripura, tei chini senior leader, chini Saptam Khiyom Jamatia, chini Poschim Manikya Dewani, chini Bhupesh Debbarma, tei senior leader chini Harodon Tripura, tei Pushkorai Tripura, tei chini Kumusong. Hingke belai no khakchangkha chwng tini ang oro joto pal baksa khe borok nukhung phai manjak phaimani bagwi ang tabuk jora rwnai chini borom gwnang chini president, chini Hironmoy sir no, bono kisa sanani bagwi. Puila jotono hambai. Chwng tini Korbuk sub division ni wngwi Boiragi Doga kaisa VC. O VC o kaisa chini tero wngnai. Hingke oro phai chwng tini chini je Tipra Mothani ba Maharajani twidulmung bai phainai chwng tini oro chwng kisa borokno chini Tiprasa o gorib machaya manwiya obab, hingke chwng aswk bai hai khe hai phai khe khlai maya. Aboni karone chwng tini Tipra Motha Korbuk sub division wngwi chwng tini bono chubachu rwna phaikha, chwng twi phaikha mairung, tei twi, tei thok, tei chwng alu rokbo twi rwphaijak tongo. Hingke chwng je mansak jora chwng Korbuk sub division o je kunu jaga chini oro report sokpaikha hingke o chwng khobor mamani loge loge no chwng bono kisa chwng je chukmani chubachu rwo. Aswkno nai hambai.